Hey! Hoyo Minasan, c'est Gunshow, et aujourd'hui, on est de retour sur Tal of Berseria pour continuer mon aventure. Et ouais, j'ai envie de continuer de jouer. Voilà. Donc là, j'étais là la dernière fois par rapport pour récupérer le second truc pour la bicette, pour la recette du remède ancien. Mais le problème, c'est que... Comment on fait pour la grande map? Là, ici. En fait, pour accéder... là, en fait, il faut que j'aille là-bas. Mais je peux pas encore y revenir, en fait, là-bas. Donc, on va dire, c'est un peu caduque. Je peux pas y aller. Donc, je vais me rendre... soit je me rends là, ou soit je me rends là. Mais comme j'ai envie de l'aventure et... on va dire... l'inconnu. Je vais faire un tour sur l'île machin chouette là. Voir qu'est-ce qu'il y a là-bas. Donc c'est parti, allez. Allons s'amuser sur cette île. Je sais pas qu'est-ce que ça a donné, mais on va rire. Oui, on passe, voilà. Alors, quartier d'anomalie, zone amiassrune, classe 4. Ok. Ça a l'air sympathique. Qu'est-ce qu'il y a ici? On va voir sur les côtés d'avant. Apparemment c'est tout vide. C'est tout vide. sur les côtés en fait il y a que dalle. Ah si, il y a un coffre à chat ici. Coffre à chat, on va essayer de l'ouvrir. C'est bon, j'ai ce qu'il fallait. Une solette d'aviateur. Ok. Cool. Et voilà quoi, c'est... aviateur. Ouais. Je sais pas qu'est-ce qui se passe dans ce coin, mais on va voir ça tout de suite. Je vais rentrer au vif du sujet sur le truc. Apparemment, il y a une ombre au milieu. Togio no butai. Goma no sugata wa miyadaranai wa ne. Togijou no mannaka, nani ka wakideteru yo. Ano naka kara ikutsu mono sakki o kanjiru. Oh. ここで破れて死んだ連中の怨念が化け物どもを呼び寄せとるんじゃ。恨めしや殿。そう言われると急に不気味な場所に思えてきますね。怨念の仲間入りしないように気合い入れていこうぜ。OK。On fait une sauvegarde rapide ici. Voilà. Et let's go. Allons voir cette ombre machin chouette là. Alors ici, vous pouvez combattre des vagues de certaines catégories de monstres. Sélectionnez invoquer les démons pour faire apparaître des démons dans cette arène et commencer le combat. Lorsque vous aurez vaincu un certain nombre de démons, d'autres apparaîtront et le combat sera terminé une fois que vous aurez anéanti tous les démons. Ok, si vous essuyez une défaite, vous retrouverez le statut que vous avez avant le combat. Mais... enfin, assurez-vous de vous voir préparément. Oh, ok, d'accord. Première fois que vous relevez le défi, vous recevrez une récompense. Alors mettez le paquet. Ah, ok. La meilleure simple. Ils sont faibles les démons. Regarde, ça a un peu d'entraînement. Kono kyori nara hazushimasen. Zero no kata. Haku.
次だ。支援冷却効果で支援ショーク支援冷却支援冷却影の竜支援冷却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 sur le combien pourtant il est sur le level 30 hein. Ok, beaucoup d'argent. Ces objets. Wow. Ah, par contre, en objet, ça rapporte pas beaucoup de choses. Ok, vous avez vaincu tous les éléments. Ok, d'accord. Ventule de virtuose vous permet de lancer différents ordres en appuyant sur les commandes correspondantes tout en étant en garde. Ok. 怨念の仲間入りはせずに済んだわね。やはり噂通りの危険区域だな。いやはや、清涼が放置したい理由もわかるわい。油断は禁物だが、ゴーマとの戦い方や技を磨くには絶好の狩り場だな。同じような種類の敵が集まっているようでしたし、戦術的な面の訓練もできますね。うん。またここみたいな島に行くときは敵の種類を考えて準備した方が良さそうだね。うん、うん。Rien que pour le fun, j'en ferai encore une autre. Sauvegarde rapide, voilà. C'est parti, allons les défoncer. Ah, j'ai déjà fait en fait. Donc on va dire ça sert à rien de les refaire. Enfin, pour l'instant, en plus ça donne pas d'XP, ça donne juste des objets. Ouais, ça peut être un truc pour bien s'entraîner, mais bon, c'est fait. Donc là, je vais mettre les voiles. Est-ce que j'ai des trucs... Bon, ça c'est bon. C'est bon. Peut-être envoyer là, voilà. Tansaksen, Batsubio. On va dire que là, les 30 minutes, ça commence déjà, donc c'est pour l'épisode. Ok, maintenant, hop... on va y aller là-bas. C'est parti. Hein, quoi? Et pas ça. Aifrid no koto wa zannen datta kedo. Kaizokudan no minna genki ni natte yokatta. Saretouma wa nido to nomitaku nai to itte ta ga na. Elenoa wa? Elenoa mo nonda ato zutto mazui tte kao shite ta yo.顔じゃなくて体の方。ああ、うん、元気みたい。ならいい。エレノアが心配なんだね。そんなんじゃない。ボウ、覚えておけ。年頃の乙女は自分の気持ちを素直に出せぬものなのじゃ。ベルベットは年頃の乙女ってこと？マギル、ライフセットに妙なこと吹き込まないで。ボウのことには素直じゃのう。世に平和と秩序をもたらすために清涼はある。清涼やメルキオール様の行動も
アルトリウス様の深いお考えに従ってのこと。なのに、この不安や違和感は。下がりなさい。お前が知る必要のないこと。どうかしたのか？おいおい、そんなに怖がるなよ。怖がってなどいません。私に何か用ですか？いや、ため息なんて具合でも悪いのかと思ってな。いえ、きちんとサレトーマは飲みましたから。えらくまずいんだってな、あれ。別に、それほどでも。お前…何ですか？ゴーマが怖いのか？違います。ゴーマが…憎い。10年前、ゴーマの群れに襲われ、私の村は全滅しました。お前の家族も？はい。たった一人の家族だった母が、その混乱の中で。残されたのは、母がくれたこの手鏡だけです。こんな思いをするのは、私だけでいい。だから、私はゴーマを撃つ対魔師になった。情けも気遣いも無用です。もう分かったよ。オッケー、 Nous sommes arrivés. Yeah. Il a l'air bien calme l'endroit là quand même. Qu'est-ce que c'est? C'est un penguin qui est un peu de la région. Penguin? Le nique est plus petit et le tomate est plus petit. Eh, comment est-ce que c'est? Je ne sais pas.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 母の得意料理だったんです。世間話はそのくらいにしておけ。バギル、例のグリモワールというのはどんなやつだ？端的に表すのであれば、ふう、はあ、あっそう、こんな感じじゃ。全然わからん。やれやれ、想像力の乏しいお主らに合わせて言うと、グリモ姉さんはアンニュイな勇敢マダムの黄昏的な空気をまとった大人の女じゃ。ベルベットやエレノアとは違う感じの女の人ってことかな。違いない。要するに大人の女を探せばいいんだな。うん、探すのは大人の女の人。名前が分かってるんだ。聞き込みで探し出せるだろう。そういうことじゃない。そういう。なんじゃば。マギルーも大人の女の人でしょ。なのに自分の気持ちを素直に出せないの？自分の気持ちか。あいにく塔の昔に砕け散ってしまったのじゃよ。バリンクシャーンってな。気持ちが砕けた。さあ、町の連中に聞き込みを。サンパティックルソン。Est-ce qu'il y a des choses ici? Mais que dalle! Moi je suis descendu. Matako! Là il y aurait des trucs.
Oui. Ok. Mais on peut pas remonter par là, ok les gars. Ok. Charmant ce petit village quand même. On appelle un village sur les Final Fantasy. Les Final Fantasy 10, ouais. C'est vraiment stylé le coin quand même. Oh, c'est du jeu comme d'hab, hein. On fait ça. Ok, ça c'est fait. Deux coffres qui se traînent quelque part. Non mais aucun bestiole que je dois défoncer ici. Sérieux. Ah, peut-être pas là, le monsieur là. どうだい、この島は。のんびりしてていいだろ。 船の需要も増えて、この島の材木の需要も増えたの。金が入って潤った人々の生活が変わり始めたというわけじゃな。やっぱり中央から来る大麻師や兵士はどこか垢抜けてるし、外から来る人たちはこの島と違う服を着て、この島にはないものを持っているでしょ。刺激の多い町場に憧れの場所、踊り踊らされる。その愚かさこそが若者の全てじゃからの。 そんなことしてると、島の伝統が消えてしまうと、わしは心配してるんだがね。おじいちゃんの気持ちもわかるんだけど、若い人たちにいろいろ押し付けるのもね。うん。OK。 Ok, est-ce qu'on doit peut-être intéressant ici? On se garde, voilà. C'est qu'un beau décor quand même. Oh, ok. Ça je peux l'ouvrir. Ouais. 170. Oh my god. Je vais en devoir ramasser encore plein.今でこそ当たり前に使われてるけどさ、船の材木はサウスガンドの木が一番なんだ。この地方だけに生息するウキウキは製材すると軽くて丈夫で腐りにくくて造船に適してるんだよね。よく知ってるな。遠洋船ができるずっと前、まだミッドガンドとサウスガンドが別の国だった頃、
この島のご先祖がウキウキの丸太を組んだイカダでミッドガンドまで渡ったんだ。イカダで海峡を渡ったことに驚いたミッドガンドの職人はご先祖と一緒に島にやってきた。その人がウキウキを使って大きくて頑丈な船を作ったんだね。それをきっかけにミッドガンドとサウスガンドの貿易が始まって一気に大航海時代が始まった。新しい時代にみんなウキウキしてたのに、数十年後ミッドガンドはサウスガンドに戦争を仕掛けたんだ。皮肉だね。自分たちの島で取れた材木を使って敵が船を作って攻めてくるなんて。結構長い間ドンパチやってたんだが、結局はミッドガンド王国が勝って支配者となった。大航海時代は大航海時代なんてご先祖たちは嘆きながらも大笑いしたそうだよ。辛いのに笑ったの？サウスガンドの人たちってのはもともとは明るくて元気な気質なんだよ。今はいろいろあるが、昔は笑い声の絶えない島だったらしい。スマイルガンドなんて呼ぶ人もいたそうだよ。スマイルガンドか。きっと楽しい島だったんだろうね。OK. On va dire cette île, c'est des joyons ou non. Je me rappelle plus comment on dit en fait exactement. Mais c'est pas grave. Allez, monte là, voilà. Ok, il y a un truc intéressant là. Il a lu l'autre coffre. Je cherche le coffre, mais je trouve pas. J'ai dû passer peut-être devant et j'ai pas fait attention. Bref, qu'est-ce qu'il y a un peu de blanc? En tout cas, c'est quoi? Ah, ça, c'est de l'église. Ouais, l'église. Il y a des trucs intéressants. Deux chats. Encore un prêtre qui est. Je pense que c'est un prêtre qui va être comme dans l'autre cathédrale. Ça va être marrant. ごう深き罪人よ。懺悔なさい。俺か？特に懺悔することはないぞ。いやいや、あなたのいでたちからは相当な罪の気配を感じます。今ならまだ間に合います。罪を告白して反省するのです。と言われても心当たりがない。暴力を振るったことがあるのでは？いや、俺が振るうのは刀だけだ。その刀で人を傷つけたことがあるでしょう。そう、傷をつけるだけで殺せなかった。俺の未熟さだ。次は必ず切り殺すぞ。悔い改めるところが違います。切ったことを反省してください。おう、もっといい切り口で切るってことか。そうじゃなくて。ああ、さっぱりわからん。司祭は人間を導くのが仕事だろう。もっとわかりやすく話さないと誰も信用せんぞ。しっかりしろ。はい、反省します。あれ？t'es pas mal celle-là. T'es vraiment, mais vraiment pas mal. Ah putain. Ah sérieux. Putain celui-là. Ok, bon, on va passer par là, je pense. Le coffre, je le trouverai un jour plus tard. J'avais pensé qu'il y aurait eu un truc derrière, mais non. Pas tout le temps. グリモ姉さんの手がかりはさっぱりだな。あんたが受け取った手紙っていつの話？さっき去年じゃったか10年前じゃったか。ふざけ続けるならサメの餌にするぞ。ゴ
少々じゃ。せめてクラーケンのおやつにしておくれ。なんなら私が食らって。あいつは引き継ぎはすべて済ませておきました。着任と同時にあなたの指揮で皆が動けるように。助かります。でも姉上の手際と比べられて僕の至らなさが皆に知られてしまいそうだ。バカなことを。あなたには特別な力と素質がある。パラミデスへの派遣もアルトリウス様の期待があればこそです。臆せずいつものあなたでいればよいのです。自分の力を信じて。はい、しっかり務めます姉上。パラミデスへの派遣。この島にそんな施設があったかしら。もう行かないと。道中お気をつけて。あ、そうそう、ハリアのゴーマには注意してください。思いのほか手強く手負いのものも出ています。心得ました。それから生水は飲まないように。姉上、おせっかいすぎますね。分かっているのですが、どうしても。ハリアのゴーマ、派手に暴れてるゴーマがいるみたいだな。事実なら利用できるかも。それにしても奇遇じゃの。わしらがここに来たタイミングでオスカー参上すとは。私を疑うのは分かります。でも証拠があるのですか。証拠はない。でも大魔師のあんたは清涼の断りとつながってる。わしらには仲間のつながりがないかな。ça me désigne désigne エレノアは告げ口なんてしてないよ。どうかの。お風呂に入るときも監視しとるのか。僕外にいるからわからないけど。その間に清涼とこそこそ話をするくらいはできるというわけじゃろ。死ぬまで従う約束だったわね。その通りです。お前たちが潰し合っても清涼が喜ぶだけだぞ。厄介なゴーマと裏切り者が一度に片付く。揉めてる間にクリモ姉さんが暴れてるゴーマに襲われるかも。確かに。もう少し町の人に話を聞くのが先決ね。実際のところどうなの。え、精霊と器の関係、意識や感覚の共有みたいなものはあるの。
あ、うん。体の中に入ってる時にはエレノアが見たり聞いたりしたことはわかるよ。でも気持ちや考えてることまではわからない。箱に入っても箱の気持ちはわからないでしょ。そういう感じか。ならできるだけエレノアを一人にする時間は作りたくないわね。一緒にお風呂に入るのは嫌だよ。わかってる。あんたも年頃の男の子だもんね。お風呂はビエンフ。あいつは違う。私かマギルーが何とかするとして、あんたとエレノアの間でどんな線引きしてるの？寝るときは？寝る前に話をすることはあるけど、ベッドで隣に寝たりはしないよ。エレノアの体の中に入ってる方がエレノアが起きた時にも気づきやすいし。夜中に起き出したことがあったの？うん、今のところはないよ。それにすごくよく寝てる、うん、ベルベットたちと一緒にいるときは顔が怖いけど、寝てるときはもっと優しい顔っていうか、髪も下ろしてるし、なんか可愛いって思った。ああいうのが好みなんだ。でもそれはそれ、監視は監視。でも年上の女には気をつけなさい。え？よっしゃい。テレサとオスカーって仲のいい兄弟なんだね。訓練生時代から二人を知っていますが、喧嘩しているのは一度も見たことがありません。ベルベットは弟と喧嘩しなかった？そうね。叱ったりすると弟が拗ねて口を聞かなくなったりしたけど、それも可愛かった。可愛い？意地を張っても背伸びして大人びたことを言っても、気づくと私の後をついてきてて。まるで子犬じゃのう。犬の方がよっぽど言うことを聞いてくれるわ。でもやっぱり放っておけなくて、弟って不思議な生き物なのよ。ボクロウも可愛いのかな。え？自分を切り殺そうとしてる弟なんて可愛いわけないでしょ。でもしぐれは楽しそうだったよ。あんた時々理解の外へ飛んでいくわね。そうかな。弟か。お主兄弟姉妹は？一人っ子です。ならばちょうど良いではないか。この際某を弟にすればよかろうって。え？それは極端な話ですが、ライフセットと話していて弟がいたらこんな感じかなと思うことはありますよ。僕がエレノアの弟。ライフセット、そんなザレ事本気にしないで。精霊を道具として扱う大魔師があんたを弟みたいに思うはずがないでしょ。あ、うん。道具扱いの件に関してはすでに考え方を改めています。だからこそ弟を感じるのです。本当ですよ。うん。信じちゃダメよ、こんな上辺の言葉。自分の言うことを押し付けているあなたの方がよほど道具扱いしているように思えますけど。おお、弟をめぐって二人の姉の対決じゃ。某の好みはフィッチ、ウィッチ、フィッチ。お兄さんがいいよ。オッケー、お兄さん。あ、c'est quoi ça？ Ah, c'est le jeu, il y a une fois que j'ai testé. Ah non, m'intéresse pas. Ok, je crois que c'est le chemin après.D'abord il faut que je monte en haut. Ça je vais faire ça en vite fait et voilà. De toute façon il y a des passages que j'ai dû mettre en rapidité, voilà. Donc normalement ça devrait être bon. Ok, c'est lui que je dois parler. Je crois que j'ai oublié les choses à faire là. South Gand の人たちはね、もともとは水の聖主アメノチ様を信仰していたの。南の島々の生活は海とは切っても切れない関係にあるでしょ。
豊漁の感謝をする時も安全の祈願もみんな雨の地様にお祈りを捧げたの。今もその信仰は続いてるのか。清涼の神様は神主だろ。ほとんどの人は清涼の言う通りにしてるんだけど、奥地にあるハリア村だけは事情が違ってね。その村だけは今でも雨の地様を信仰してて、清涼とはちょっと揉めたりしてるの。ゴーマを退治してくださるのはありがたいんだけど、信じる神様まで決める必要はあるのかしらね。あるんだろうさ、清涼にとっての断りってのがな。ま、心なんてものは縛れるものじゃないけどな。Ok, c'est bon, disons, voilà quoi. Hop, le coffre là il est ouvert. Là. Là. Ah. 大人になるって何なんだろうな。若者の永遠の悩みってやつだな。この島で毎年行われる成人の儀式って聞いたことあるかい？確かバナナやパレンジをぶつけ合う派手な祭りだよな。そう。でもバナナやパレンジはずいぶん昔の話だよ。年月を重ねるうちに投げるものが変わってね。人ってのはより派手に過激にって求めるだろう。気づけばスイカを丸ごと投げ合うようになってた。スイカに当たったら結構痛いよね。ああ。でもスイカはまだマシだったよ。最近はヤシの実を投げ合うようになってさ。ヤシの実は半端なく硬いじゃろ。そうなんだよ。岩を投げ合ってるようなものさ。そのせいで毎年大人になれないやつもいてさ。それってつまり、まだだまだだと思ってたけどさ、俺もとうとうその儀式に出なきゃならない。でもさ、どう考えても危なすぎるだろう。っていうか、そんなことが大人になることなのか。危険を克服することで大人だと認めるような古来の慣習を受け継いでいる人間は確かにいる、うん、まさにそういう古臭い連中がいるんだよ。最近の若いやつらは軟弱だとか言っちゃってさ、自分たちの時はバナナとかスイカだったくせに、しかもスイカには切れ目入れてたって言うし。ヤシの実に切れ目を入れてもあまり効果はなさそうですよね。だからここで黄昏れてたってわけか。恥ずかしながらね。嫌なら儀式なんてやめればいいでしょ。でもそうもいかないんだよ。周りのノリとか付き合いもあるし。そういうのをやめる判断ができるのが本当の大人じゃないの。あ、まったくその通りだよな。俺も大人になるよ。加減もせずに悪ノリしてるのがガキだって話でしょ。おっしゃる通りで。オッケー。Ils sont assez bizarres sur cette page, je veux dire, sur cette île plutôt. Ah my god. Ok, là il y a un vendeur, ok. On va essayer ce machin, c'est quoi ce bâtiment? Ok, c'est l'auberge. Super. Non, on va reparler au monsieur là.この人形、ビエンフに似てる。坊や、気に入ったのかい？これは聖主雨の地様の人形だよ。聖主雨の地様、これが？ああ、間違いない。俺は雨の地様を見たんだ。威厳たっぷりで、大層お怒りのようだったよ。見た？怒ってたって、なんで？清涼はサウスガンド領で盛んだった雨の地信仰を禁止したんだよ。それで雨の地様はへそを曲げちまったんだろうな。話しかけてみたんだが、何を言ってもはあ、あっそしか言わないんだ。それって土産屋よ。そのやる気のない神様はこの人形の姿をしておったのじゃな。おお、ほぼほぼな。おお、なんという奇遇じゃ。その気だるい神様こそグリモ姉さんじゃ。人間じゃないのかよ。人間とは一言も言っておらぬ。土産屋よ、どこで見た？この先のまくれる浜だけど。渚で黄昏れておるとはますます姉さんらしい。さあ海へ急ぐぞ。
なんで先にグリモワールが精霊だって言わないの。危機管理じゃよ。どこでスパイが聞き耳を立てておるかわからんでな。Sur quelle plage aller? Ok, c'est plus loin que quelqu'un. Ok. Bon. Point de sauvegarde ici. Au pire, je vais arriver jusqu'à là-bas et ce sera la fin de l'épisode. On va dire à la porte. Enfin, derrière la porte, je pense. Il doit avoir un point de sauvegarde. Et voilà. きれいな海だな。ここがマクリル浜か。グリモ姉さん、いるかな。 OK、bon、je vais juste regarder là。 Voilà。 Et je vous dis à plus tard pour un autre épisode sur Tale of Bessaria。 C'était Gancho。 Bye bye!